إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan sin kami ha agama Islam, alhamdulillah, yari na isab dimatung in waktu sin pakaradjaan sin kitaniyu tungud pa parkala' pagpatumtum piyatumtumi ha antara' sin kitaniyu magtau-taymanghud ha agama Islam. In waktu ini laung ta kabiyaksahan sin kitaniyu parsukuan sin guru natu' mulia, hi Sheikh Haider Buddin, sumagawa' ha waktu ini, yari in manga kaguruhan laung ta sin Ma'had Ad-Diya, in amuin dimihil katu'taniyu laung ta pagpatumtum sarta' pangadjian ha waktu ini, pagka siya wala' di, yari awn duwa guru sin kitaniyu, dimihil katu'taniyu, insya Allah, pagpatumtum. Manjari in panagnaan, dimihil katu' pangadjian, hi Ustadz Mukhtar Buddin, pangadjian niya, topic laung ta kahalgaan sin ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sumunu' kaniya laung ta hi Ustadz Al-Qamar Sulbani, in amuin tungud pa parkala' pagbuglak sin anak iban sin maas ha adlaw kiyamat. Mura-murahan, manaynghug kitaniyu marayaw, insya Allah, supaya makahampit kitaniyu dayn ha manga patumtum ini. Na manjari di' na aku magpalugay, tukbal ku muna-muna pa guru natu' kalasahan amuin tumagna' sin pangadjian. Ha waktu ini, wayruun na dugaing dayn kan Ustadz Mukhtar Buddin. فليتفضل سيادته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Puas sin sanglit iban pudji pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hitukbal natu' in sataud-taud pagsarang-sukul ha sabab karna' yari na isab kitaniyu piyaabut pa waktu, waktu amuin kabiyaksahan sin kitaniyu, waktu hipagpupusu' sin ilmu' sin Allahu Ta'ala. Damikkiyan manga maumaas taymanghud ku agama Islam, in waktu ini, biya' na sin kabiyaksahan sin kitaniyu, waktu sin guru natu' kalasahan, sumagawa' kami kailu in narak mari pa unahan sin kamu, misan di' na mapatut. Misan bihadtu manga maumaas taymanghud ku agama Islam, kumawa' kitaniyu pangadjian, misan da kuman maniyu'-tiyu'. Maybaha' piyawajib katu'taniyu sin Allahu Ta'ala in humati sin ilmu' niya. Sabab tumtumun sin kitaniyu manga maumaas taymanghud ku agama Islam, wayruun da dugaing taymaun sin Allahu Ta'ala ilmu' bat malaingkan ilmu' niya. Bat malaing damikkiyan ilmu' sin Allahu Ta'ala. Siya na ini in amuin mangindahi katu'taniyu madtu magmasuuk pa Allahu Ta'ala. Damikkiyan in ilmu' sin Allahu Ta'ala manga maumaas taymanghud ku agama Islam. Siya na ini in mamayta' katu'taniyu bang bihadin in mag-ibadat pa Allahu Ta'ala. Damikkiyan in ilmu' sin Allahu Ta'ala. Siya na ini in amuin mamayta' katu'taniyu bang in hambuuk ibadat yan bang piyangdaakan ka sin Allahu Ta'ala atawa kan wala'. Kumawa' kitaniyu maniyu'-tiyu' kissa, ha jaman sin sila nakauna, bang bihadin halga' sin ilmu' sin Allahu Ta'ala manga sila nakauna. Awn hambuuk bata'-bata' ini kailu, in layu' sin amuin pagpapangadjian nila ini, di' makawa' hangka adlaw, pa duwa adlaw, pa tū adlaw, pa hangkapitu, sumagawa' in layu' sin pagpangadjian nila ini biyulanan in layu' panaun. Sabab jaman nakauna yadtu manga maumaas taymanghud ku agama Islam, Wayruun pa sasakatan bukun sin biya' jaman natu' bihaun. Magpipi' kaw sin sasakatan kabayaan mu. Hangkan na biya' yadtu in lugay sin layu', in layu' sin amu in panaw nila yadtu. In bata' kailu ini manga maumaas taymanghud ku agama Islam, biniin niya in maumaas da iban sin kawman, ha karna' sadja amu in humati sin ilmu' sin Allahu Ta'ala. Hawpuun ta in kissa, harun man kailu in bata' ini nangadji'-ngadji' na, limabay pila bulan pila tahun, diyatungan siya ini kailu tumtum pa maas niya. Di' na kaw subuyan bang bihadin in amu in pagkananaman ta bang kita tumumtum pa maas ta. Sa' kailu itangis sin bata'-bata' ini, in tumtum niya pa maas niya. Sabab in maksud niya biniin in maumaas niya iban sin kawman, humati sadja sin ilmu' sin Allahu Ta'ala. Damikkiyan limabay pila bulan, pila tahun, awn na tuud dimatung sulat mawn pa bata' yaun kailu. Harun man in sulat ini kiyatukbal pa bata' kailu. Ha before niya sung niya basahun, simud pa pikilan niya, arakala' laung niya, bang ku ukabun in sulat ini awn problema sin maumaas ku, arakala' laung niya bang ku ukabun in sulat ini awn problema sin kawman, arakala' laung niya amuna ini in mahinang sabab, ikawi' ku, ikabugtu' sin pagpangadji' ku. Bihadtu in simud pa pikilan sin bata' ini manga maumaas taymanghud ku agama Islam. Sabab in tiyatali' niya mabuga' siya amu in mabugtu' in pagpangadji' niya. Tiyatali' niya in kasabab-sababan amu in ikabugtu' sin pagpangadji' niya. Limabay na isab pila bulan, wala' pa amu in naukab niya in sulat yadtu, priyamis niya pa ginhawa-baran niya, ukabun ku laung niya in sulat piyara sin maumaas ku ini, subay na aku laung niya mag-graduate. Damikkiyan limabay na isab pila bulan pila tahun, awn na isab sulat dimatung kaniya, damikkiyan sulat dayn ha maas niya. Harun man kiyatukbal kaniya in sulat ini, ha sung niya na isab basahun, simud na isab pa pikilan sin bata' ini, arakala' laung niya bang ku ini ukabun awn problema sin maumaas ku, arakala' laung niya bang ku ini ukabun awn problema sin kawman, arakala' laung niya amuna ini in mahinang sabab ikawi' ku pa hula', di' ku na laung niya kapangadji'. Amu niya in hiyahalian sin bata' ini sabab sin amu in maksud niya, humati sin ilmu' sin Allahu Ta'ala. Mabuga' siya ini amu in mahinang sabab in manga yadtu ikabugtu' sin pagpangadji' niya. Limabay na isab pila bulan pila tahun, dimatung na tuud in amu in promise niya pa ginhawa-baran niya. Ukabun niya in sulat subay na graduation, dimatung na in adlaw, amu in adlaw graduation niya yaun. Harun man ha adlaw graduation niya yaun, simabu na isab awn sulat dimatung kaniya. Harun man in sulat ini kiyatukbal pa bata' ini kailu. Kiyatumtuman niya na tuud in amu in promise niya pa ginhawa-baran niya. Ukabun ku laung niya in sulat sin manga kamaasan ku subay na dumatung in adlaw graduation amuna in adlaw yaun. Sa' duun-duun kailu, nagmuhut-muhut in bata' ini miyadtu pa bilik niya naglungkad sin amu in manga sulat, piyara sin maumaas niya. Harun man siya kailu ha bilik, iyukab niya na in manga sulat piyara kaniya panagnaan sulat, biyasa niya, sulat dayn kan ina' niya. Laung sin ina' ini kailu, "Assalamu alaykum, anak ku kalasahan. Maunu-unu na ta laung niya in kahalan mu ritun. Andu' laung niya bang awn maniuti waktu mu ritun, uwi' na kaw mari pa hula' sabab laung niya ama' mu nasakit." Kita' mu manga maumaas taymanghud ku agama Islam. Bang baha' yadtu naukab sin bata' ini in sulat panagnaan, tantu-tantu na sadja makauwi' siya. Sa' sabab sadja sin amu in buga' niya mabugtu' in pagpangadji' niya, wala' niya yadtu iyukab. Pag-ukab niya sin sulat hikaruwa, damikkiyan sulat dayn kan ina' niya. Laung sin ina' niya ini kailu, "Assalamu alaykum, anak ku kalasahan. Maunu-unu na ta laung niya in kahalan mu ritun. Andu' laung sin ina' ini bang awn paulung mu kan ama' mu, uwi' na kaw mari laung niya sabab in ama' mu nawapat na." Subhanallah. Manga maumaas taymanghud ku agama Islam, bihadtu in halga' sin ilmu' sin Allahu Ta'ala sila nakauna. Tiyatali in manga kasabab-sababan ikabugtu' sin pagpangadji' nila. Nag-inut-inut na kailu amu in timu' in luha' sin bata' ini. Pag-ukab niya sin sulat ikatu, bukun na sulat dayn kan ina' niya, sulat na dayn ha taymanghud niya. Ha kissa ini manga maumaas taymanghud ku agama Islam, wala' nasabbut bang taymanghud niya kausug atawa kambabai, sumagawa' taymanghud niya. Harun man kailu in sulat ini, biyassa niya, laung sin taymanghud, "Assalamu alaykum, taymanghud ku kalasahan. Maunu-unu na ta laung niya in kahalan mu ditun. Bang awn laung niya waktu mu maniyu'-tiyu' ditun, uwi' na kaw tuud mari pa hula' sabab laung niya hi ina' kay ama' nawapat na." Subhanallah. Manga maumaas taymanghud ku agama Islam. Nagdangulngul na kailu in bata' ini nagtangis. Sabab amu in biya' yadtu in jimatu. Sa' duun-duun kailu namaid in bata' ini madtu pa guru niya. Amu in muwi' siya pa hula' sabab promise niya pa ginhawa-baran niya muwi' siya pa hula'. Subay dumatung na in adlaw graduation na hati niya subay na siya maubus mangadji'. Hawpuun ta in kissa kailu in bata' ini minuwi' na pa hula'. Biya' na sin nasabbut ta panagnaan, in layu' sin amu in pagpangadjian nila ini di' makawa' hangka adlaw pa tu adlaw, pa hangka pitu sumagawa' biyulanan in layu'. Harun man kailu namanaw-panaw na in bata' ini. Kikita' niya na in kawman niya, masuuk na siya pa kawman niya. Harun man siya namanaw-panaw, awn na tuud kiyalabayan niya duwa babai naglulugat sin parkala' agama. Damikkiyan in piyaglugatan, damikkiyan ha kissa ini wala' nasabbut bang unu in mas'ala piyaglugatan sumagawa' parkala' agama. Himapit siya kailu in nanaynghug-naynghug. Arakala' laung niya kaingatan ku in jawab. Harun man siya nanaynghug-naynghug. Laung sin hambuuk babai ini pa hambuuk babai, unu laung niya in hukuman sin biha' ini? Wala' kiyajawaban sin babai yaun. Damikkiyan in siya di' niya kaingatan in jawab. Simud na isab pa pikilan niya, muwi' aku laung niya pa kawman yaun, muwi' aku laung niya pa hula' ku yaun, di' na laung niya mabuhi' hi ina' kay ama'. Damikkiyan simud pa pikilan niya, wala' pa tuy aku ini laung niya naubus nangadji'. Sabab sadja sin mas'ala wala' niya kajawaban, simud pa pikilan niya wala' pa siya naubus nangadji'. Sa' duun-duun kailu in bata' ini nagbalik madtu pa pagpangadjian. Manga maumaas taymanghud ku agama Islam. Bihadtu in halga' sin ilmu' sin Allahu Ta'ala jaman nila nakauna. Naabut nagkamatay in kamaasan, biniin piyuan tahun in kawman. Yaun nakikita' sumagawa' wala' da timuy. Sabab sin kulang pa in ilmu' niya. Bihaun na suwa kunu' in ginhawa-baran mu. Bang dihilan mu ra kahalga' in ilmu' sin Allahu Ta'ala. Tabiya' gatus tabiya'. Pila na sadja kamaasan sin kitaniyu bihaun kataw-taymanghuran kaanakan. Kakausan nila in mag-iskul mayta' bang mangadji' di' kakausan. Manga maumaas taymanghud ku agama Islam. Tumtumun sin kitaniyu, wayruun da dugaing asubuhun sin Allahu Ta'ala ilmu' bat malaingkan ilmu' niya. Damikkiyan wayruun da isab ilmu' taymaun sin Allahu Ta'ala bat malaingkan ilmu' niya. Bukun in maksud duun ha ini manga maumaas taymanghud ku agama Islam, di' na kitaniyu mag-iskul. Sumagawa' biya' sin ha jaman natu' bihaun kikita' sin manga mata natu'. Piyalabi na in pag-iskul dayn sin pagpangadji'. In maksud duun ha ini manga maumaas taymanghud ku agama Islam. Subay natu' di' dihilan, subay natu' amu in di' palabihun in pag-iskul dayn sin pagpangadji'. Sabab biya' na sin sambat, wayruun di' da kaw asubuhun sin Allahu Ta'ala bang kaw naka-iskul. Damikkiyan di' da kaw asubuhun sin Allahu Ta'ala bang kaw nakakawa' course. Sumagawa' in iyasubu kaymu sin Allahu Ta'ala bang mu ingat da kaw in ilmu' niya. Amu ini makasusa jaman natu' bihaun. Hangkan in kamatauran manusiya' nabisi na hadja pagmaasiyatan pa Allahu Ta'ala sabab sin wayruun ilmu' nila. Manga maumaas taymanghud ku agama Islam, bukun in maksud duun ha ini, di' na kita magpaiskul sin kaanakan kataw-taymanghuran. Sumagawa' di' natu' isab palabihun in pag-iskul dayn sin pagpangadji'. Sabab, amu ini in maksud mayta', piyawajib katu'niyu sin Allahu Ta'ala in umingat sin ilmu' niya. Ha supaya kaingatan natu' bang unu in maksud piyakari kitaniyu pa dunya sin Allahu Ta'ala. Damikkiyan kaingatan mu bang unu in piyangdaakan sin Allahu Ta'ala bang biya' diin mag-ibadat. Damikkiyan biyantug sin Allahu Ta'ala in manga sila nagdara sin ilmu' sin Allahu Ta'ala. Laung sin Allahu Ta'ala, ha Suratul Fatir, ayat 108, laung sin Allahu Ta'ala, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Laung sin Allahu Ta'ala, bunnal-bunnal tuud in mattan nagmamamabuga', amuna in manga sila ulama nagdara sin ilmu' sin Allahu Ta'ala. Mayta' yadtu biyantug sin Allahu Ta'ala in manga sila mattan nagmamabuga'? Sabab yaun dayn duun kaniya in ilmu' sin Allahu Ta'ala. Kaingatan nila bang unu in piyangdaakan sin Allahu Ta'ala. Kaingatan nila bang unu in di' kabayaan sin Allahu Ta'ala. Damikkiyan kaingatan nila bang unu in azab sin Allahu Ta'ala manga sila wala' himinang sin piyangdaakan sin Allahu Ta'ala. Damikkiyan laung sin Allahu Ta'ala, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Angkatun sin Allahu Ta'ala in namarachaya dayn kaniyu, والذين أوتوا العلم درجات. Labi luwa in manga sila nanununtut ilmu'. Bihadtu in amuin kalabbihan sin bang dayn duun, bang yan dayn duun kaymu in ilmu' sin Allahu Ta'ala. Angkatun kaw sin Allahu Ta'ala. Pila na sadja tabiya' gatus tabiya' in kikita' natu' bihaun, iyangkat sin pangarta' niya, diyusdus na nagbalik sin pangarta' niya. Pila na sadja ka manusiya' bihaun iyangkat sin pagkahi niya manusiya', diyusdus na nagbalik sin pagkahi niya manusiya'. Sumagawa' bang Allahu Ta'ala na in umangkat kaymu, wayruun na makagaus dumusdus kaymu. Manga maumaas taymanghud ku agama Islam, laung sin hambuuk alim dakula', hi Hasanul Basri, rahimahullahu ta'ala, المرء الذي لا علم له كسائق السيارة الذي لا يعرف سياقها. Laung sin hambuuk alim dakula' ini, in manusiya' laung niya wayruun ilmu' niya, biya' sa laung niya hantang driver sasakatan di' maingat mag-drive. Di' na kaw suyan sin manu amuin driver di' maingat mag-drive. Duwa dayn guwa' niya. Bang siya di' makarugtul, siya in marugtul. Damikkiyan duwa dayn guwa' niya, bang siya di' mapatay, siya in makapatay. Bihadtu in hantang sin manusiya' wayruun ilmu'. Hangkan na subay manga maumaas taymanghud ku agama Islam, unu-unu parkala', subay makauna in ilmu'. Amuna ini in makasusa jaman natu' bihaun tabiya' gatus tabiya'. Pila na sadja in kamatauran nag-ibadat bihaun na wayruun ilmu'. Hangkan na makahinang na sin wala' na piyangdaakan sin Allahu Ta'ala. Sabab sin amuin, yuna na in hinang iban sin kaul, ampa nag-ibadat, ha ulihan in ilmu'. Tantu-tantu na sadja di' kumugdan in manga parkala' yan. Damikkiyan laung sin hambuuk imam dakula', Imamul Bukhari rahimahullah, العلم قبل القول والعمل. In ilmu' laung niya subay siya makauna dayn ha himumungan iban sin hinang. Mayta' yadtu subay paunahun ta in ilmu', ampa in himumungan, ampa in hinang? Sabab masigpit magpatumtum kaw pa manusiya' wayruun ilmu' mu. Tantu-tantu makalaung na sadja kaw. Damikkiyan maghinang kaw ibadat pa Allahu Ta'ala wayruun ilmu' mu. Tantu-tantu makalaung na sadja atawa malaung na sadja in pag-ibadat mu. Manga maumaas taymanghud ku agama Islam, dayng ha manga kalabbihan sin ilmu', laung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض. Laung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu laung niya, من سلك طريقا يبتغي فيه علما, hisiyu-siyu laung niya miyanaw ha karna' manuntut ilmu', سهل الله له طريقا إلى الجنة. Paluhayun kaniya in dan pa surga'. وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. Iban bunnal-bunnal tuud laung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in manga kamalaikatan, hibaba' nila in duwa pikpik nila ini, ha amuin rida nila manga hihinang, ha kakahinang sin manga sila nanununtut ilmu', nagdara sin ilmu' sin Allahu Ta'ala. وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض. Iban bunnal-bunnal tuud laung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in amu in manusiya' taga ilmu', pangayuan siya kaampunan sin manga piyapanjari ha taas langit iban sin dayn di ha dunya. Di' ka kaw mabaya' pangayuan kaw kaampunan sin katan piyapanjari sin Allahu Ta'ala sabab sadja sin yan kaymu in ilmu', yan kaymu in ilmu' sin Allahu Ta'ala. Manga maumaas taymanghud ku ha agama Islam, kasugpatan sin hadith ini, sambil kaista-istaan ha lawm dagat mangayu' kaymu kaampunan. Ha sabab sadja yan kaymu in ilmu' sin Allahu Ta'ala, yan kaymu yahati mu in ilmu' sin Allahu Ta'ala. Damikkiyan dayng ha manga kalabbihan sin ilmu'. Laung hi Ali radiyallahu anhu, العلم خير من المال، لأن المال تحرسه، والعلم يحرسك، والعلم يحرسك. Laung hi Ali radiyallahu anhu, in ilmu' laung niya labi marayaw dayn sin pangalta'. Sabab laung niya in pangalta' jagahan mu siya. Adapun laung niya in ilmu' sin Allahu Ta'ala, ikaw in jagahan niya. Biya' yadtu in kalabbihan sin ilmu' sin Allahu Ta'ala. Pila na sadja manusiya' bihaun, amu in taga pangalta', bukun ka siya in magjaga. Sabab mabuga' siya matakaw. Awn pa manga kaibanan manusiya' sabab sin pangalta' niya, nabunu' siya sin tau, atawa kan kidnapun siya. Adapun in ilmu' sin Allahu Ta'ala, jagahan niya kaw. Misan pa kaw kidnapun sin manusiya', di' da yadtu makawa' nila in ilmu' kaymu ra. Biya' yadtu in kalabbihan sin ilmu'. Maray tubtuban ku na sadja di, sabab yari pa in hambuuk taymanghud sin kitaniyu, dumihil da isab kailu pangadjian, mangayu' aku kamaapan kaniyu, bang sawpama awn dayng ha manga kiyabichara sin aku wala' imamu, dayng na maana pagmaana sin ayat sin Allahu Ta'ala, pa hadith sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iban bang sawpama nakataas in suwala sin aku, andu' mangayu' aku kamaapan kaniyu, sabab in bunnal niya manga maumaas taymanghud ku ha agama Islam, in kami ini di' pa tuud kami ini mapatut umalup kaniyu, dayn para na sadja kailu bilang pagtaat sin kami pa guru sin kitaniyu kalasahan, kami na isab kailu in arak mari pa unahan sin kamu, misan di' na mapatut. Tubtuban ku na sadja di, وأقول ما تسمعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله إلى الناس مسيرا ومعلما، وكان مبشرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga maumaas taymanghud ku ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha di' pa kitaniyu makasud pa topic atawa kan mawdu' sin kitaniyu ha dum ini, hitukbal taniyu muna-muna in pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin sataud-taud iban saribu-ribu pagsarang-sukul madtu kaniya. Sabab karna' masi-masi pa kitaniyu ha lawm ni'mat, masi-masi pa kitaniyu ha lawm kabuhi', masi-masi pa kitaniyu ha lawm kusug. Dayng ha sabab yadtu, wayruun dayng ha bangsa Muslimin, ha tiyap-tiyap piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in subay siya magsarang-sukul ha manga ni'mat ini. Pagsarang-sukulan damikkiyan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga hangtunga' sin ni'mat niya ini, nausal sin kitaniyu pa kabayaan iban kariridaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kita manusiya', piyapanjari kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin sarayaw-rayaw kapapanjari. In sarayaw-rayaw kapapanjari ini, dayng ha manga ni'mat mapatut atawa kan wajib ha tiyap-tiyap piyapanjari, ha tiyap-tiyap manusiya' in magsarang-sukul siya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Tartantu tuud laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyapanjari ku in manusiya' sin sarayaw-rayaw kapapanjari. Biyutang ku in mata niya ha bubutangan. Biyutang ku in ilung niya ha bubutangan sin pagbubutangan ilung. Wala' ku biyutang, atawa kan wala' biyutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mabaliskat in ilung mu. Apabila katuan atawa kan tumu' in ulan, malukmus kaw, mahipu' in lawm sin ilung mu. In manga ini, salaggu'-laggu' ni'mat mapatut pagsarang-sukulan sin manusiya'. Iban manga maumaas taymanghud ku ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manga ni'mat ini, aasubuhun da katu'. Aasubuhun da katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw qiyamah. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Mahuli laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sung namu' ra kamu laung niya asubuhun ha manga ni'mat duun kaniyu, bang kapagsarang-sukulan niyu ra ka. Ayatan ini manunjuki atawa kan mahinang ta dalil in awn hati adlaw qiyamah. Awn hati adlaw pagtitipun sin katan manusiya'. Awn hati adlaw pagtaytay ha siratal mustaqim. Awn hati adlaw pagsud pa lawm sin surga' iban pa lawm sin narka', والعياذ بالله من ذلك. Awn hati adlaw himuting sin kaibanan manusiya' amu in di' nila pamarachayahun in awn adlaw qiyamah. Awn hambuuk adlaw, hi Fudail bin Iyad, naglilingkud-lingkud siya. Ha duun mayan paglingkud-lingkud niya yaun, nakalabay in hambuuk usug. Tiyawag niya ini, laung niya, يا راجل, O kaw laung niya usug, كم عمرك؟ Pila na taka laung niya in pangumulan mu ha adlaw ini? فقال الرجل: 60 سنة. In pangumulan ku laung sin usug yaun, 60 tahun na laung niya. Wiyasiyatan siya atawa kan piyatumtuman hi Fudail bin Iyad. Wala' mu ka laung niya kaingatan in pangumuran mu yan, magsusuuk, magsusuuk na kaw laung niya pa lawm sin kubul mu. Wala' mu ka laung niya kaingatan in pangumuran mu yan laung niya, magsusuuk, magsusuuk na kaw laung niya muwi' pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فقال الرجل: إنا لله وإنا إليه راجعون. فقال فضيل بن عياض: أتعرف معناها؟ Laung kaniya hi Fudail bin Iyad, ha himumungan niya yaun, kaingatan mu ka laung niya in maana sin himumungan mu yan? فقال الرجل: نعم. Laung sin hambuuk usug yaun sambung kaniya, huun, kaingatan ku laung in maana sin himumungan ku ini. أنا لله عبد وأنا إليه راجعون. In aku laung niya, ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban in aku laung niya muwi' da aku pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فقال فضيل بن عياض, laung hi Fudail bin Iyad kaniya, ومن عرف أنه لله عبد وأنه إليه راجع. Hisiyu-siyu laung niya in nakakaingat, atawa kan kaingatan niya in siya yaun ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban in siya yaun muwi' da pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, عرف أنه موقوف. Subay niya laung niya ingatun, in siya yaun patitindugun laung sin, patitindugun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن عرف أنه موقوف عرف أنه مسؤول. Iban hisiyu-siyu in nakaingat, laung hi Fudail bin Iyad, ha usug yaun, in siya yaun laung niya papatindugun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala isa-isa niya ha adlaw qiyamah. Na subay niya laung niya ingatun, in siya yaun aasubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن عرف أنه مسؤول. Iban hisiyu-siyu isab laung si Fudail bin Iyad, in nakaingat, atawa kan kaingatan niya ha ginhawa-baran niya, in siya yaun aasubuhun, فليعد. Na subay siya laung niya magsaddiya. بذلك السؤال جوابا. Na subay siya laung niya magsaddiya, sabab karna' wayruun laung niya dayn ha manga pangasubu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa kan hisiyu-siyu in mangasubu adlaw qiyamah, in subay siya jawaban sin sarayaw-rayaw jajawaban. La ilaha illallah. Adlaw muwi' in manusiya', sibu' dayn ummat nakauna katu', iban sin ummat bihaun, iban sin hasusungun pa abutan sin yawmul qiyamah. Matipun kitaniyu ha adlaw wayruun na mapatut atawa kan di' na magmumpaat in unu-unu parkala'. والآن, ha bihaun, asubuhun ta kamu. أأنتم مستعدون بلقاء الله؟ Unu, saddiya na baha' kamu umalup, umatubang, muwi' pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Amu in adlaw, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratu Shu'ara, bang way aku nalaung atawa kan nalupa, ayatan 88, 89, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha maana sin ayatan ini kulang maglabi. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha adlaw ini laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' na laung niya magmumpaat in pangalta' sin manusiya'. Di' na laung niya magmumpaat in bihan sin ista' mu. Di' na magmumpaat in bihan sin agal-agal mu. Di' na magmumpaat in gadji mu ha opisina. Di' na magmumpaat in gadji mu ha pagkapresidente mu. Di' na magmumpaat in amuin in gadji ha unu-unu na gadji dayn naman ha engineer pa mastal. Ha adlaw mahuli in pangalta' mu yan, di' na magmumpaat laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا بنون, iban laung niya sin pangalta' sin manusiya', iban laung niya sin kaanakan sin manusiya', atawa kan pamilya ahli nila, di' na magmumpaat ha adlaw qiyamah. Laung mu, makabuga' sin himumungan yan. Anak ku laung mu piya-iskul ku. Asawa ku laung mu, ya tuwan, piyalalangga' ku. Awn-awn di' ku laung niya pahinangun ha lawm bay. Ha adlaw mahuli di' da hati sila makatabang kāku'. Naam. Ya ama' ku kalasahan. Ya ina' ku kalasahan. Taymanghud ku kalasahan. Ha adlaw mahuli manayku rin in katan manusiya' duun kaymu. Laung hi Ikrimah radiyallahu anhu, nasabbut niya in kahalan sin manusiya' ha adlaw qiyamah. In kahalan sin ama' pa anak niya iban pa asawa niya. Laung hi Ikrimah, إن الوالد يتعلق بوالده يوم القيامة فيقول، يا بني، أي كنت لك في الدنيا؟ فيثنى عليه خيرا. Laung hi Ikrimah radiyallahu anhu, sabunnal tuud laung in ama', mangamdusi atawa kan manghuguti, atawa kan mangdiskarte pa anak niya ha adlaw qiyamah. Mamung in ama' niya yaun pa anak niya, يا بني, O kaw laung niya anak ku kalasahan. Unu laung niya, atawa kan biya' diin laung niya in hantang pagdā ku kaymu ha dunya. Laung sin anak niya yaun, فيثنى عليه خيرا. Na laung niya ama' marayaw da isab laung niya kailu. يا بني, laung sin ama' niya yaun pa anak niya, يا بني, O kaw laung niya anak ku kalasahan, أحتجت laung niya مثقال من ذرة من حسناتك. Magkalagihan aku laung niya hambuuk karayawan, maningi'-tingi' laung niya karayawan dayn ha karayawan mu. لعلي أنجو مما ترى. Mura-murahan laung niya kakitaan mu aku malappas dayn ha siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فقال له ولده. Na mamung in anak yaun pa maas niya. Mamung in anak yaun pa ama' niya nangdiskarte kaniya. Laung niya, إني أتخوف على نفسي مثل الذي تخوفته. Ya kaw laung niya ama' ku, sabunnal tuud laung niya in aku nakalandu' da isab laung niya in hanggaw ku ha adlaw ini. Nakalandu' da isab laung niya in hanggaw sin ginhawa-baran ku ha adlaw ini, biya' sin kahanggaw mu ha adlaw ini. فلا أطيق أن أعطيك مثقال ذرة من حسناتك. فلا أطيق أن أعطيك شيئا. Di' ta kaw laung niya kadihilan hambuuk unu-unu laung niya dayn ha manga karayawan ku. ثم يتعلق بجوزته. Mahuli, mangamdusi na isab laung niya in bana niya yaun pa asawa niya. فقال لها, in pamung sin ama' yaun pa asawa niya, يا فلانة, O kaw laung niya kuwan, أي زوج كنت لك في الدنيا؟ فيثنى عليه خيرا، فتثنى عليه خيرا. Laung sin asawa niya yaun, laung sin bana pa asawa, ya kaw laung niya asawa ku, biya' diin laung in hantang pagdā ku kaymu, atawa kan laung niya biya' diin laung in pag-ipat pagtarbiya ku kaymu ha waktu pa kita didtu laung niya ha dunya. Laung sin asawa niya yaun, فتثنى عليه خيرا. Laung niya, dang, marayaw da isab laung niya biya' han. Marayaw da isab laung in pagdara mu kāku' didtu ha dunya. فيقول لها, dayn ha sabab yadtu in pagsambung sin asawa yaun, in asawa pa bana niya, mamung kaniya in bana niya. إني أطلب منك حسنة واحدة تهديها لي لعلي أنجو مما ترين. Sabunnal tuud aku laung niya, mangayu' aku laung niya karayawan, misan da kuman hambuuk karayawan. Mahinang mu yadtu laung niya gift kāku'. لعلي أنجو مما ترين. Mura-murahan laung niya, laung sin ama' yaun pa asawa niya, kakitaan mu aku laung niya malappas dayn ha siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin asawa yaun kalasahan, لا أعطيك، لا أعطيك ذلك، أتخوف على نفسي مثل الذي تخوفته. أتخوف على نفسي. Laung sin asawa yaun, dayn ha sabab yadtu laung niya di' ta kaw kadihilan hambuuk unu-unu dayn ha karayawan amu in nahinang ku yaun, sabab karna' laung sin asawa yaun pa bana niya, in aku laung niya nakalandu' da isab in hanggaw ku pa ginhawa-baran ku, biya' sin kahanggaw mu ha adlaw ini. Dayn ha sabab yadtu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، حكاية عن قوله: وإن تدع مثقلة إلى حملها لا تحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. Suratul Fatir, ayat 18. Lawagan niyu man bang unu in amu in mapatut maana kaniya ini. In kahaupuan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha adlaw mahuli, in manga pardusahan nahinang sin manusiya' di' na yaun hikadihil atawa kan mapatanggung niya pa kaibanan manusiya', misan pa in kaunan sin manusiya', dihilan niya sin amu in pardusahan niya yaun, pamilya ahli niya. ولذا, ay, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha adlaw qiyamah, ha Suratul Luqman, ayat 32, second to the last sin ayat ini, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن ولده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, O kamu manga manusiya', kabuga' kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in Tuhan nagmamanage kaniyu, Tuhan nag-amulahi kaniyu, Tuhan nagpaamu-amu dayn, nagpaamu-amu kaniyu. واخشوا يوما. Iban kabuga' kamu laung niya ha adlaw yaun. Amu in adlaw لا يجزي والد عن ولده. Amu in adlaw laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' na laung niya magmumpaat atawa kan makatabang in ama' yaun pa anak niya. Iban laung niya, ولا مولود هو جاز عن ولده شيئا. Iban laung niya di' na makatabang in anak pa maas niya hambuuk unu-unu. Atawa kan di' na makamumpaat, makadihil karayawan in anak yaun pa maas niya hambuuk unu-unu. إن وعد الله حق. Sabunnal tuud laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga janji' kiyaukil-ukil atawa kan nasabbut ha lawm sin Qur'an, kasabunnalan yan jumatu ha adlaw qiyamah. Atawa kan kasabunnalan wayruun puting niya. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Ayaw kamu laung niya maalipaga atawa kan mabisi ha panumtum niyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa kan laung niya, ayaw kamu laung niya mabisi ha pagdunya-dunya niyu parsababan hikalupa niyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga maumaas taymanghud ku ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pila na sadja in manusiya' bihaun ha jaman ta ini. Agun-agun, kakitaan mu, kalanggalan mu, ma-imagine mu, bukun sadja dayn ha pa lawm sin bay sin kita sampay na pa lawm pa guwa' sin kawman. In kabisihan pa lawm, kabisihan nila pa kabuhi' nila, kabisihan nila pagdunya, parsababan kalupa nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, duun na sadja sila nagmasi-masi. manga mauma as taymanghud ku agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga kaanakan sin kamu, ama', ina', tumtuma in anak mu, misan pa biya' diin in lasa mu kaniya. Misan pa biya' diin in paglangka-langka mu kaniya. Misan pa biya' diin in pagdihil mu sin katan kababayaan niya. Paiskulun mu na ha UG, paiskulun mu na ha Ateneo, atawa kan hawnu-unu na iiskulan. Amu in sikat na di ha lawm sin dunya. In sila yan manaksi' ha lawm sin kakahinang mu di ha dunya. Mahinang yan saksi' kaymu. Hi ama' ku hati biya' di ha dunya. Hi ama' ku hati biya' di in kakahinang niya ha dunya. Wala' niya aku laung niya piyahalgaan. Dayn ha sabab yadtu di' aku laung niya magrida in aku sadja in sumud pa lawm sin surga'. Atawa kan sumud pa lawm sin api narka' jahannam, wa na'udhu billahi min dhalik. Bang di' laung niya makaagad in maas ku. Hun! Bukun mangi' in mag-iskul. Sabab karna' hambuuk ini, atawa kan hangtunga' ini, sin paglasa ta pa manga kaanakan sin kita. Sa' ayaw kaw malupa ha obligation mu pa agama sin ikaw. Ayaw kaw malupa. Tarbiyahun mu in anak mu pa tarbiya Islamiyya. Sabab karna' in kabataan labi luba' in bata'-bata'. In pikilan iban pangatayan nila biya' sin saparati kassa'. Kita' ba kaw in kahalan sin kassa'? Butangi madtu in kassa' yaun. Amu in buhangin. Tubtub amu in ha sinaang niya yaun. Ubus in kassa' yaun. Butangi madtu lupa'. Tartantu sukahun niya sa yan. Sabab karna' hipu' na siya. Bihan da isab in pangatayan iban pikilan sin kabataan. Bang nauna, atawa kan nakauna in tarbiya Ingilisiya, atawa kan tarbiya dunyawiya, tarbiya hi ma'am iban hi sir, ha kaiskul-iskulan, bang hipasud mu na in Qur'an iban sin hadis, pamandu' sin agama Islam, sukahun niya na yadtu sabab karna' nakauna na in tarbiya dunyawiya. Ya maas ku, o ina' ku kalasahan, o ama' ku kalasahan, wala' mu kakaingatan in kakahinang mu ini, in kakahinang taniyu ini, mahinang ini parsababan hikapaghuru-huru natu' pa api narka' jahannam. والعياذ بالله من ذلك. Walidha, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratut Tahrim, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. إلى آخر آية. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, O kamu manga bariman, namamarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, namamarachaya in adlaw, awn adlaw qiyamah, awn in kitab niya, awn in rasul niya, awn in malaikat niya, awn sukud mangi' iban marayaw. Bariman in tiyawag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ayatan ini. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Hawna niyu, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ginhawa-baran niyu ha api narka' jahannam. Bang ta pa amu in pikil-pikilun, atawa kan tali-taliun, pasandungun ha lawm pangatayan sin kita. In kiyarasali sin manusiya', in nyawalihan niya ha api narka' jahannam. Sabab karna' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Tamingi niyu laung niya in ginhawa-baran niyu dayn ha api narka' jahannam iban sin pamilya ahli niyu. Biya' dayn in kabuhi' ta ini, atawa kan in ginhawa-baran sin kitaniyu, biya' sin saparati nalulukat atawa kan nasasanda' na rin duun ha lawm sin amu in api narka' jahannam. Kitaa mu in kahalan sin magsanda' kaw sin bulawan mu. Bulawan mu kalasahan. Bulawan amu in pusaka' pa dayn hi apu' madtu kan apu' madtu kan bapa' madtu madtu. Sampay miyabut mawn kaymu, hisanda' mu madtu pa lawm sin M. Lhuillier. Atawa kan hawnu-unu na pagsasandaan. Bang ini di' mu sandaun atawa kan lukatun hulug-hulugan adlaw-adlaw atawa kan bulan-bulan, tartantu malub siya ini. Bang siya yaun nalub na, di' mu na siya makawa' salama-lama, tagdapu na sin amu in piyagsandaan mu yaun. Bihadtu da isab in ginhawa-baran mu, ya kaw taymanghud ku. Ya kaw ginhawa-baran. In ginhawa-baran mu yan bang di' mu lukatun atawa kan tamingan ha api narka' jahannam, tartantu mabinsana' na kaw. Hangkan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Hawna niyu laung in ginhawa-baran niyu, iban sin pamilya ahli niyu. Laung hi Abi Talha, ha maana sin ayatan ini, tiyafsiran niya in ayatan, ha himumungan niya, laung niya, اعملوا بطاعة الله واتقوا بمعاصي الله وأمروا أهلكم بالذكر ينجاكم الله من النار. Hinang kamu laung niya pagmabuga', laung hi Abi Talha radiyallahu anhu. Pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban pagmabuga' ha maksiyat atawa kan kakahinang mungkar di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Layu' kamu laung sin Abi Talha. وأمروا أهلكم. Iban daa kaniyu laung in kaanakan niyu بالذكر. Pa pagtag-ipun atawa kan panumtum. Manumtumi pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' diin. Biya' na sin nasabbut sin hambuuk taymanghud taniyu kaina yaun. Hambuuk dayng ha manga panumtum. Hambuuk dayng ha manga kawajiban sin maas pa anak niya. Amuna in papanuntutun sa ilmu'. In papangadjiun, daakun niya in anak niya pa madrasa. Daakun niya, haturun niya in kaanakan niya pa madrasa, manuntut ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab karna' in ilmu' mangdahi katu' yaun, manghawni katu', dayng ha kalinduman pa kasawahan, dayng ha kaawaman, madtu pa kasayuhan. Ilmu' wajib ha tiyap-tiyap bangsa muslimin in subay niya panuntutan. Ilmu' shar'iyyah, bukun sa ilmu' dunyawiyah. Wajib kaymu ya kaw taymanghud ku, sibu' dayng kauna mu malaas, bata', usug iban babai, budjang na ka atawa kan subul, wajib kaymu in manuntut kaw ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha sabab yadtu ya kaw ina' ku, bang kaw mabaya' in anak mu makatumtum kaymu ha adlaw qiyamah, daaka. Pandui. Hindui. Misan da kuman sumambahayang, rumuku', sumujud. In pangasubu, kahinduan mu na baha' in anak mu sumambahayang sumujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kahinduan mu na baha' bang hisiyu in sumbahun sin anak mu? Naasubu mu na baha' in anak mu bang siya mabaya' mangadji' iban di'? Sabab karna' mamanus in kakitaan ta bihaun kamaasan tabiya' hanggatus tabiya' pa manga sila kaibanan. Mabaya' in anak mangadji', mabaya' in anak manuntud ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' andu' kailu, misan pa biya' diin in baya' yaun di' mabaya' in maas. Ya ina' ku, ama' ku, misan pa biya' diin in pagtuyu'-tuyu' sin kami. Ya kaw ama' ku, ina' ku, misan pa biya' diin in baya' tuyu' sin kami mangadji' bang di' na kami suportahan niyu, andu' wayruun kusug namu'. Sabab karna' in pagpangadji' magkalagihan financial support. Magkalagihan kita amu in maniyu'-tiyu' arta' iban lugtu', kasabar. Ha lawm pangatayan sin kitaniyu, ha supaya in kaanakan yaun makapangadji' ha kamadra-madrasahan. Dayn ha sabab yadtu laung hi Abi Talha, ينجاكم الله من النار. Bang yadtu, kiyapanduan mu na, naraak mu na in anak mu pamanumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, parsababan yaun. Parsababan yaun dayn ha manga kasabab-sababan hikalappas niyu dayn ha api narka' jahannam. والعياذ بالله من ذلك. Manga maumaas taymanghud ku ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati ku, didtu na sadja tumubtub in manga padumtum sin kami. Maapan niyu man kami bang sawpama nakataas atawa kan nakalandu' in kusug sin tingug sin kami. Bukun yadtu pangsa' atawa kan dugal bungsi sin kami maghimumungan sa' in unu-unu parkala' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala piyapanjari niya. Awn yaun karasali. In karasali sin kami maghimumungan asal bihari magtaas. Kabalikan namu' bukun ini ang dugal iban astul. Sa' in ini karasali. Iban bang awn sawpama na sa' ha manga himumungan sin kami, dayn naman ha pagbaris, atawa kan ha manga damir sin gaib, iban sin mukhatab, atawa kan sin musanna iban sin muzakkar ha pagmaana namu', pagbasa namu' sin kalimat, dayn naman ha ayat, iban amin ha sunnah, iban ha qissa. Pasura niyu kami pa lawm sin kamaapan sin kamu. Sabab karna' in kami ini hambuuk da isab dayn ha manga biya' sin kaanakan niyu talib, nangangadji'-ngadji', nag-aanad-anad, maghimumungan, dumihil patumtum kaniyu. Dayn ha sabab yadtu manga maumaas taymanghud ku ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan karidaan kamu ha manga kamaasan namu' nagtuyu'-tuyu', masi-masi nagpapapangadji' pa anakan nila. طوبى لكم. Congratulations kaniyu. Sabab karna' biya' na sin amu in sambat, nasambat ku kaina, in kaanakan sin kitaniyu mahinang saksi' ha manga kakahinang taniyu dindi ha adlaw dunya. Didtu na sadja tumubtub manga maumaas taymanghud ku ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا أطيل كلامي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.